neli Inglongkiri birta along pen neli Thare Edison Terang dili. Non lasi neli kedo dak Taralangso, laso hem atumi kanghu kelut pu, lasi laso birta nelitum arjulongsi nelitum pherangke abitum pen vang-iklo, lasi paklang tha. Cholo di. Aphan jo. Di. Kardom, Inglongkiri birta along pen neli Thare Edison Terang dili, lasi kevantang pu paklang tha. La kevantang ta kanghuji aphan agom do ma nanglitum? Agom do mane la kevan ke penang do nelitum ladak tame piece phli ne piece pho ne bang epondet. Lata, labang ta in piece phli ne piece pho ne epondet dak avedetlo la. Nelitum ke hiche se che sabet asi bi mati. Amatsi ke laso arni bang la rod ingbolo, ingbodet pen ma lata ingbo ibon pu ya le he. Amatsi ke hisap lo hala epeng abang ke plok ikjoklo. Hala epeng ta ave-iklo he. Epeng bang avedetlo, plok joklo, pondet. Lake ante rong tebok terai atum le kanghu pu mate lahai atum le kepon ke kali bo. Chinidundedetlo tebok terai ne mate akahelo sor ne kopine labang pangthek thekthe atum abangsi pondetlo labang. Alang abang chininedetlo labang. Theklongledetlo mati, koino daklo. Lasi mo non aphi tame kanghu abang avedet nangpo di. Lalo mo non aphi tame kanghu abang abang ke lama jok le inghu sitame ingtonkok si kemelo. Amohor abang pangthek thekthe la la pu ke koidamno. Mane amonit atum aphan theklongledetlo mati. Ahormu abangsi ingbo binlo. Ajo kali ke di. Ajo kali lake. Narlong. Adap angko ta neli chethek anglong lang. Amatsi nelitum abang ke school chethon aporlo. School damruplo. Amat tumi ke neli hem oso ta ok renglo, ma neli ta inghong unkoklo he. Laso kanghong lungkok ajoine ma la neli aphi abang ke koson pen tong epondet ne. Ingbo-ikdetlo, ahormu abangsi longledetlo yo. Ko-an apor pen tong rod kangbo-ik ne? Apor abang patumi adap neli abang school chethon dundun jui le he. Amat anpar ke adap angko ta chethek anglong lang. Anpar ke school pen nangkele ke baji isi lo. Baji isi nangle pen lo kai asonsi hormu chechek pro ya le he. Amat tumi abang rod theklongledetlo. Apeng abandil pen masi pondetlo. Lason thakthak si aphrang ta di ladak laso hem nangkimi cheng tame bandil pensi kangbo. Lachot ta kali ako ita tame nelitum chehisabe chebivetlo, ita ta ingbolo. Anke la pine rong arlo tame pine hormu kangbo lason ke do-o he. Sitame lasi lake mapak le pon abang aling sitame hedi mo non aphi son chomatha thedet si keme. Mane ako mo non aphi keklem kethek longlo pulote labang ke ingsai nangkokpo. Adai tame adai tame lake hang nangkokpo. Lasi nelitum ta kedo-o le lahai abang ke kechikim le kachenam kali. Nelitum ta nane pen longchompo, chovanpo, lasi choklem iya le. Sitame lahai ahormu kangbopo abang ke neli mata chipu thekthedetlo, mane ining hedi, ining ke-oi he. Mane hem chepatang aphansi kevan-iklo non du abang he. Koson koson pen tong kepondet ne.